Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer la revue de presse akini n wass akini n lḥedd 16 furar 2020, ara wen-id-awiɣ akka srid seg Tizi Uzzu, anda xas akka neɛḍel cwiya, attan tezwahit qrib 12, qrib talemmast n wass neɣ uzal akken qqaren, meɛna maɛlic, ad d-nawi d acu d-wwin yiɣmisen, ladɣa Le Buteur akked Compétition, d wiki ntabaɛ akkagi, ad nẓer à peu près d acu i t-id-wwin. Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, yewwi-d ɣef Ḥemrun akked Buleḥya. Ad yili, akka ɛla ḥsab-is, blessé, donc ur d-ttilkin ara imahat i temlilit i d-itteddun contre le Paradou ara d-yilin azekka ɣef lewhi n 5 n tmeddit, daki deg unnar umenzu n novembre. Donc ur d tagnit ara isemḥen imahat i Banuḥ akken ad d-yuɣal, akken teẓram acḥal akini ur yelɛib ara Banuḥ. Donc ad d-yuɣal imahat Banuḥ, u diɣenni, c'est l'occasion, balak, bac ad yuqem, ad yuɣal deg umkan-is, ad d-yawi iswiyen. Aṭas i iḍemɛen, gar-asen nekkni neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ avec un très bon score contre le Paradou. Nebɣa mačči yiwen yiswi neɣ sin, neḥwaǧ tlata, rebɛa, xemsa d asawen ma yella wamek. Aṭas i d-yeqqaren Paradou dihin da, dihin da, netta dɣa tout est possible. Dakin akka tettwalim, Zelfani, j'ai mon idée pour contrer le PAC. Objectif, prendre les trois points. Ɛibud yuɣal dakini, il faut laisser Mellal travailler. Akka d-tettwalim. Ad nwali d acu d-yexdem le Développement, d acu d-yewwi daxel, donc Le Buteur. Ad nwali d acu i d-yehder ɣef la JSK. Akka, Ḥemrun akk out face au PAC, yesɛa un problème deg winnat di les mollets-ines, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, u diɣen i d-iwekked dakini Le Buteur. Anda diɣen yenna-ak, imi ara tebdu temlilit, imahat vers la titularisation de Juma akked Toubal. Banuḥ, il est opérationnel, yezmer lḥal ad d-yuɣal. Voilà, diɣenni rran-d lwelha Ben Cɛira, akka teẓram, bḍant-as leɛfu Rebbi snat teqcicin timecṭaḥ i d-ilulen, anda i d-nnan Ben Cɛira reprend avec un moral au bas, mais xaṭi, nwala-t nekkni, yesɛa lkuraj, yesɛa lkuraj imi d-yeqqel ɣer les entraînements, ayen yekteb Rebbi yekteb-it, ulac tarewla deg-s, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan merra, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i Ben Cɛira. Dakini akka tettwalim, steqsan-d Ɛibud, yekka-d d yiwet la cérémonie n wass umeɣras i d-yellan di tama n Draɛ Lmizan, anda i d-yewwi Ɛibud, akka d-tettwalim dakini, yenna-d belli jusque-là, le parcours est positif, ihedder-d ɣef la JSK, bien sûr. U diɣenni, la décision des membres du CA est sage, il faut laisser Mellal travailler. Umbeɛd dakini, yewwi-d awal ɣef Draɛ Lmizan, yenna-ak Draɛ Lmizan a enfanté cinq colonels de l'ALN. Voilà. Dakini, uɣalen-d ɣer yiwet la vidéo n Zelfani, anda i d-yenna belli j'ai une bonne idée sur cette équipe du PAC. Donc, yenna-d le PAC ou autre, notre objectif est de gagner. Akka teẓram, Zelfani yettqellib, yenna-ak nekk ttqellibeɣ kan ad rebḥeɣ, ur ttqellibeɣ ara ayen nniḍen. Il n'y a pas eu une préparation spéciale. Maintenant, je connais mieux mon équipe. On avait la possibilité de revenir avec la victoire à Biskra. On ne doit pas décevoir nos supporters. Akka i d-yenna ihi Zelfani. Boulahia, ula d netta out face au PAC, il souffre d'une blessure musculaire, akka i t-id-yekteb dakini, donc, Le Buteur. La victoire est impérative face au PAC pour reprendre la deuxième place. Akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ timlilit-ines contre la JS Saoura, attan tɛedda zdat n la JSK, sin les points. Hein, alors c'est important bac ad tuɣal la JSK ad taẓ ar zdat, ilaq ur ad terrati les rendez-vous-ines, ladɣa wid n Tizi Wezzu. Voilà, d waki d-yewwi Le Buteur ass-akini, akka d-tettwalim, donc Le Buteur à la une, akka tettwalim, Ḥemrun et Boulahia out, Banu Ḥeddat akked Zelfani rassure. Ad nuɣal ar compétition, les Kabyles veulent mater le PAC, ça c'est vrai. Nekkini dɣa d amezwaru deg-s. Diɣenni, Zelfani, on doit l'emporter, akka t-id-yexdem dakini, son plan de bataille, yenna-yak Raḥ Ubunwa, Al-Ṭubbali Juma d'entrée, la paire Saɛdu Suyad maintenue. Voilà. Donc, ad nwali d acu i d-yewwi s daxel, les pages intérieures, d acu i d-développé dakini. La même chose, ɛla kulli ḥal, Zelfani, on doit l'emporter. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna. On travaille jour et nuit pour réaliser notre objectif. J'ai une idée, j'ai mon idée sur l'adversaire. On ne craint pas aucune équipe devant nos supporters. Voilà pourquoi on a perdu 2 points à Biskra. Yessefhem-d d acu ɣef yexṣer zdat n Biskra. Le coach hésite entre Raḥ et Benoît, qui jouera aux côtés de Juma. C'est que les questions est posées, hein, dakini, donc voilà, il est satisfait du duo Saadou Souyad. Voilà, dakini, les Kabyles veulent faire craquer le PAC. Boulahia out, akka t-id-yewwi dakini. Tafni comme joker. La titularisation d'El Toubal se confirme. Les joueurs ont perçu deux primes. Voilà. Yewwi-d dakini, la réserve n JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. Nezla, yewwi-d daɣen le but, donc Nezla c'est quatre buts et trois passes décisives en cinq matchs. Nezla, c'est un très bon joueur, inchallah. D ass-is ad d-yali senior, ad ilɛeb senior, ad yeṭṭef amkan-is akken iwata. Zelfani Fexri ont suivi le match, donc la réserve-agi, donc l'ASO. Voilà. Nna-yak l'ultime séance ad tt-xedmen ass-akini, à l'heure du match. Voilà, mise au vert à partir de 11h45. Hamron retenu dans la liste des 19. Ben Sayah réintègre le groupe et soulage Zelfani. D acu kan, yekteb-d dakini un article sur le Paradou, i d-yeqqaren belli le PAC, après sa qualification face au CEP, terbeḥ, teẓram akkenni, avec 5 à 0, hein. 5 à 0, bon, MCG. Nnan-ak le PAC veut s'offrir la JSK. Est-ce que tezmer dɣa ad terbeḥ la JSK? On doute, nekkini ẓriɣ azekka, inchallah, la JSK ad prouver belli c'est une grande équipe, ad d-tuɣal akken iwata. D waki kan ihi i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ s lɛejlan kan akka, ussan-akini nettwaḥṛec cwiya, wama ad awen-id-nawi ar zdat, ad awen-id-nettawi revue de presse meilleure que ça. Voilà, qqimet-d yid-neɣ kan di l'émission-nneɣ, akked diɣenni di leqdic i wen-id-nettawi sya u sya, neḍmeɛ ad wen-id-nawi ayen n lɛali. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Balak un dernier mot dakini, stade Maɛtub Lwennas de Tizi Ouzou, les Kabyles 100% oui, bac ad as-semmin stade Maɛtub Lwennas, akka t-id-wwin dakini. Donc hedren-d ɣef wayakini di compétition, aṭas i yella lhedra ɣef wayakini. Daki llan la condition de Maɛtub à Ḥannaci pour sponsoriser la JSK. Yeḥka-d daki Mustapha Maɛzuzi, yenna-d belli yiwen ubrid, Yiwen ubrid, Meɛtub yenna-yas d nekk ara wen-ixellṣen azal n 50 melyun, yenna-yas d nekkini ara wen-ixellṣen le sponsoring, au lieu que ce soit une société i sen-ipromin 20 melyun kan, yenna-yas d nekk ara wen-ixellṣen, ya meɛna ilaq ad iyi-txedmem i les tricots-nwen deg winnat, di lmayu-nwen, ilaq ad txedmem le MCB. Le MCB, voilà. Est-ce que ayakini, bien sûr, mbeɛd ur d-yeḍra ara neɣ amek, ur d-ikemmel ara mliḥ lhedra fell-as Mass Maɛzuzi, amek ar wanda tewweḍ taluft, ur d-yeḥka ara plus. Voilà, d waki kan, donc nezmer ad awen-tt-id-nini ass-akini, ad d-nemlilet tameddit, ma tebɣam, ad ken-awiɣ ad d-twalim kan akka mebɛid, mebɛid. Ha-tt-an Tizi Wezzu. Malheureusement, la qualité n l'image ur d-tessefhem ara mliḥ. D iṭij, d iṭij, d tafsut, d tafsut, ur telli d tafsut, d ayen iqellqen lɣaci aṭas. Iqelleq-aɣ, ulac aman, ida yeḥma lḥal, ṣṣbeḥ zik isemmeḍ lḥal aṭas. Tameddit, enfin, deg uzal yeḥma lḥal, ur neẓri ara wanda ara ɣ-tawi tikini, iqil Rebbi u xlaṣ. Voilà, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.